Warga sekitar terminal lama itu punya satu pantangan. Jangan pernah lewat lorong sempit di belakang terminal tepat jam 3 pagi. Konon lorong itu hanya muncul saat lampu jalan berkedip. Seorang ojek online nekat melintas karena ingin cepat pulang. Saat masuk, suasana langsung sunyi. Bau tanah basah bercampur amis menusuk hidung. Di ujung lorong, terlihat seorang wanita berdiri membelakangi. Rambutnya panjang menyentuh tanah. Saat didekati, kakinya tidak menyentuh lantai. Lampu padam, dan saat menyala kembali, ojek itu ditemukan pingsan di depan terminal. Sejak malam itu, suaranya masih terdengar, memanggil orang yang lewat jam 3 pagi. Aku pulang lembur hampir jam 3 pagi. Jalan pintas di belakang pasar itu biasanya aman, tapi malam itu, jalannya terasa lebih panjang. Udara tiba-tiba dingin. Lampu satu persatu mati di belakangku. Aku dengar langkah kaki, mengikuti, tapi saat menoleh tak ada siapapun. Sampai aku sadar, bayanganku di aspal tidak bergerak bersamaku. Dari kaca toko yang gelap, aku melihat refleksi seorang pria berdiri tepat di belakangku. Wajahnya sama persis denganku, tapi matanya hitam dan dia tersenyum. Saat aku lari, jalan itu berakhir di tembok buntu. Dan sejak malam itu orang-orang bilang, mereka sering melihat aku berjalan di sana jam 3 pagi. Aku ngekos sendirian di kamar sempit lantai 2. Awalnya biasa saja, sampai suatu malam aku terbangun jam 3 pagi. Lemari bajuku terbuka lebar, padahal aku yakin sudah menguncinya. Aku menutupnya kembali dan tidur lagi. Malam berikutnya kejadian itu terulang. Bedanya, ada suara napas berat dari dalam lemari. Aku gemetar, menahan diri untuk tidak menoleh. Tiba-tiba pintu lemari terbuka perlahan dan terdengar suara berbisik. "Kamu tidur di tempatku." Sejak malam itu, aku tidak pernah kembali ke kamar kos itu. Kamar kosku punya satu cermin besar di dinding. Suatu malam, saat aku bersiap tidur, aku menatap cermin itu. Tapi refleksinya aneh. Aku tidak ada di sana. Yang terlihat hanya kamar kosong. Aku menoleh ke belakang, kamarku normal. Tapi saat melihat cermin lagi, sekarang ada sosok perempuan berdiri di tempat tidurku. Rambutnya panjang menutupi wajah. Perlahan, dia mengangkat kepalanya. Aku menutup mata sekuat tenaga. Saat ku buka kembali, refleksiku sudah ada. Tapi di leherku, ada bekas tangan hitam membekas jelas. Besoknya, penjaga kos berkata, kamar itu dulu kamar terakhir sebelum ada yang gantung diri. Pernah dengar mitos ini? Kasur bekas orang meninggal tidak pernah dingin sepenuhnya. Ayu pindah kos dan dapat kasur lama dari penghuni sebelumnya. Katanya sih, cuman sakit biasa. Malam pertama Ayu merasa kasur itu hangat, padahal hujan turun deras dan kamar lembab. Jam 2 pagi ia terbangun, kasur di sisi kanan perlahan turun. Bukan langsung, tapi pelan, seperti ada yang sedang menimbang berat badan sebelum rebahan. Ayu memejamkan mata, ia merasa napas asing menyentuh pipinya. Lalu terdengar bisikan sangat tenang, "Tidurnya jangan di tengah, aku nggak suka sempit." Ayu ingin berteriak, tapi tubuhnya terkunci. Keesokan paginya kasur itu kembali dingin, rata, normal. Tapi pemilik kos bilang satu hal, penghuni lama selalu mengeluh kasurnya terasa sempit, padahal ia tidur sendirian. Malam itu aku sendirian di kamar, lampu sudah mati tapi mataku belum terpejam. Tiba-tiba, kasur di sampingku turun pelan seperti ada yang duduk. Napasnya berat, panas, tepat di telingaku. Aku mencoba bergerak, tubuhku kaku. Dalam gelap suara itu berbisik pelan, "Kamu sudah sadar? Kenapa masih pura-pura tidur?" Sejak malam itu aku tak pernah berani mematikan lampu lagi. Aku pulang kerja lembur lewat jalan pintas yang selalu sepi. Jam di ponsel menunjukkan jam 3 pagi. Tiba-tiba motor terasa berat, seperti ada yang duduk di jok belakang. Di spion kulihat rambut hitam panjang menutupi wajah. Aku berhenti mendadak. Saat menoleh ke belakang, tak ada siapa-siapa. Namun terdengar bisikan tepat di telingaku, "Kamu berhenti di tempatku." Keesokan harinya warga bilang, di titik itu sering ada kecelakaan tanpa bekas rem. Malam itu aku sendirian di rumah. Sekitar jam 2 pagi dari kamar mandi, terdengar suaraku sendiri memanggil, Aku di sini." Padahal aku sedang duduk di kamar, aku membeku. Panggilan itu terdengar lagi. Lebih dekat, lebih pelan.
Lalu dari bawah pintu kamar mandi, air merembes keluar. Berwarna hitam, dan suara itu berbisik, "Kalau kamu masuk, kamu nggak akan keluar." Jam 3 pagi, HP-ku menyala sendiri. Notifikasi WhatsApp, nama kontak ibu. Aku membeku, ibuku sudah meninggal 7 hari lalu. HP-nya ikut dikubur. Pesannya masuk perlahan. "Kamu kok belum tidur?" Tanganku gemetar. Aku balas, "Siapa ini?" Centang biru langsung dibaca. Balasan muncul. "Jangan takut, ibu cuma mau lihat kamu." Tiba-tiba, bau tanah basah memenuhi kamar. Lampu berkedip. Dari kaca lemari, kulihat pantulan sosok berdiri di belakangku. HP-ku bergetar lagi. Pesan terakhir, "Kamu kelihatan pucat, ibu di belakang kamu sekarang." Saat aku menoleh, layar HP mati, tapi napas dingin menyentuh leherku. Jam 3 pagi, aku terbangun karena ranjangku turun perlahan seperti ada yang duduk di ujung kaki. Napas berat terdengar, bukan dari aku. Udara kamar berubah, bau besi menyengat. Aku ingin menjerit, tapi lidahku keluh. Kasur kembali turun, kali ini lebih dalam. Dari bawah kasur terdengar bisikan. Geser sedikit. Jari dingin menyentuh pergelangan kakiku, kulitnya kasar, seperti kulit yang lama direndam tanah. Aku berusaha bangkit, salah. Tanganku ditarik ke bawah ranjang. Kuku-kuku panjang menggores lantai. Aku melihatnya, wajah tanpa mata. Mulutnya terkoyak sampai pipi. Tubuhku setengah masuk kolong. Terdengar bunyi tulang beradu, bukan tulangku. Makhluk itu berbisik di telingaku, "Kamu hangat." Pagi hari ibu membuka kamarku. Ranjangku rapi, kamarku bersih. Hanya ada bekas cekungan darah kering di bawah kasur. Dan sesuatu bernapas pelan, menunggu malam. Jam 3 pagi, HP-ku bergetar di samping bantal. Panggilan masuk dari nomor sendiri. Kupikir error, aku abaikan. Beberapa detik kemudian, HP bergetar lagi. Masih dari nomorku sendiri, aku angkat. Di seberang terdengar napasku sendiri, terputus-putus. Lalu suara berbisik, "Jangan tidur, dia sudah di kamar." Telepon terputus. Aku menelan ludah, perlahan menoleh ke arah cermin lemari. Di pantulannya, aku melihat diriku masih memegang HP, berdiri di belakangku, tersenyum. Aku masak jam 2 pagi. Dapur sepi, api kecil, minyak mendesis, seperti bisikan. Saat aku iris bawang, suara berbisik, "Jangan halus." Buku resep lama terbuka sendiri, menu kesukaan anak. Di wajan, dagingnya berubah, mirip jari kecil. Di pantulan panci, anak pucat berdiri di belakangku. Ia tersenyum. Sekarang aku yang makan. Aku menginap sendirian di kamar 304 sebuah penginapan tua pinggir kota. Sejak masuk, udara di kamar itu terasa lembab dan dingin, meski AC belum dinyalakan. Jam menunjukkan pukul 2 dini hari saat aku terbangun oleh suara ketukan pelan dari arah kamar mandi. Tuk, tuk, tuk. Kupikir hanya pipa air. Tapi suara itu berulang, semakin dekat, seperti dari balik pintu lemari. Saat aku menoleh, lemari kayu itu sedikit terbuka, padahal sebelumnya tertutup rapat. Dari celah gelapnya terdengar bisikan lirih, "Tolong, jangan tidur di tempatku." Tubuhku membeku. Bau anyir seperti tanah basah memenuhi ruangan. Perlahan, sebuah tangan pucat dengan kuku hitam keluar dari dalam lemari. Diikuti wajah perempuan berambut panjang menutupi matanya. Ia tersenyum, senyum yang terlalu lebar untuk manusia. Lampu kamar tiba-tiba mati. Keesokan paginya, resepsionis hanya menatapku aneh saat aku panik bertanya tentang kamar 304. Dengan suara pelan ia berkata, "Mas, kamar itu sudah kosong sejak kebakaran 5 tahun lalu." Malam itu rumah sakit sepi. Seorang dokter berjas putih mendatangi perawat jaga. "Pasien ruang 304 kritis," katanya. Setelah pasien tertangani, perawat mencari nama dokter itu. Tidak ada di daftar jaga. Perawat senior berbisik, "Itu Dokter Arman, meninggal 10 tahun lalu saat jaga malam." Tiba-tiba kode biru berbunyi, "Ruang 304. Pasien meninggal." Di meja pasien ada catatan, "Waktu kematian 02.13 Dr. Arman." Jam dinding berhenti, jarumnya tepat di angka 02.13, langkah kaki terdengar di lorong. Kamar kos itu murah dan sempit.
Catnya mengelupas, dindingnya lembab. Sejak malam pertama aku mencium bau amis dari tembok dekat kasur. Kupikir bangkai tikus, sampai suatu malam terdengar suara pelan, seperti orang menggaruk dari balik dinding. Keesokan harinya retakan muncul. Dari celah itu darah merembes perlahan, hangat segar. Pemilik kos hanya tersenyum saat kutanya. Katanya, "Tenang saja, kamu cuma tidur di kamar paling baru." Dan dari balik dinding, suara itu berbisik memanggil namaku.